pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong mata. Sanggip ang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubong ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Sa paglipas ng panahon at sa darating pang mga taon, marami mang pagsubok ang ating naranasan. Ngunit patuloy pa rin tayong sama-sama at dalangin anuman ang mga balakid sa ating daan. Ito'y ating malalampasan na may pag-asa at taos-pusong pagpapasalamat at pagpapakumbaba. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa kauna-unahang himpilan ng radyo sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radio Philippines Network, Radyo Ronda Iriga. Maraming salamat po. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barbareta, Sinplatika, Makonsuelo. Talaga
Talagang kakaiba. Barreta Asim Latika. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulog ang damit. Charm, Fabcon, pamumumaka-blue. Tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulog-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulog. Bangkong kumaka-blue sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, sunshine. Hello, bright blue. Isang labanan yan. Bright blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, sunshine. Hello, bright blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig,
kada pahig. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with the White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya! May papaya, niacinamide para sa puting power times 0, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2! White Rose Papaya! Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Saint Dogabos. Petsa 27 na kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita ni Nuebes. Ngayon na kamugtakan ka na sa tuya pong panahon, mainit-init na. Sabahan niya ito sa lado technical, si Engineer Abelin Dontoralio, ang samuya pong chief technician. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Hey, good morning sa mga parantabay niya to dyan sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay, digdi po sa Rinconada area sinman probinsya kan Camarines Sur. Nagiyan ko si dating Vice Mayor Buboy Villanueva kan na syudad po nin Iriga. Nagbuburo basketball, maray ka pa niya ko Vice pa relax na lang. Hindi napag-ulayan miyan manungod sa politika, tamayo naman siya sa politika. Pero nga ito ninong an kampo kan mga Villafuerte. Daw nga ta nagtuto ninong himala. Ay nagre-rebook man baga niya ako si Kong El Rey. Paparapatot sa dahan baga niya ako si Governor El Rey. Pigpaparapatot sa dahan baga niya ako si Congressman Arnie Pentebella. Kapit sa mga project kundi baka niya ako untulan man siya kayo ni. Kasi kadakol man mga malasadong project digdi po sa Rinconada area durante kan Rinconada area na pati. Dyan sa Segundo Distrito kan probinsya nin Camarines Sur. Durante po kan siya pan congressman. Nakabako sa na yan na kumbaga igdingani sa Rinconada area kadakol man mga project, infra project, tapos flood control, Bampan Boulevard and dahil man nagkakatarapos-tapos dyan sa Banuan kan Buhig po dyan Boulevard na pinauntok kan Department of Environment and Natural Resources. Bidigdi biyahing Bicol aginin Andaya Highway araw kan dati kung kinakaipuan magpuli kita sa Naga City sa kainin bus sa Licubao, Quezon City araw man kay ni kung pasiring duman sa Manila araw kay ni pagkakataon liwat niya tong mamamatean lubak-lubak asin maraut na kondisyon bako sana sa Andaya Highway kundi pati naman sa ibang parte kan Marlica Highway dyan sa Quezon Province. Ang aning
sagkod sa dain niya to maintindihan ang kamugtakan, hiinggan niya ron po niya to na magsakay manin bus pasiring Bicol, sinda Secretary Benz Dizon kan DPWH, Secretary Giovanni Lopez kan Department of Transportation, Congressman Romeo Momo Sr., the Chairman kan House Committee on Infrastructure, man Senador Mark Villar na Chairman man kan Committee on Public Works. Sana pagbigyanan sa tuyang kahurutan tanganing mamatean asin maintindihan nindaan sakit na namamatean kan lambang biyahero asin motoristang nag-aagi sa nasambit ng mga tinampo asin na isugo ang tulos na pagpapotob nin tamang solusyon. Maray pa si Congressman Nelson Ligacion nagmamakulog sa Andaya Highway. Congressman Horibata kan First District pero mayo lamang bagang girong-girong kan mga congressman digdi sa probinsya po nin Camarines Sur, ano yan? Ano ba pong congressman digdi dahil nag-aagi sa Maharlika Highway yan sa Andaya Highway yan ang hapot kamo nagbabiyahe by land. Diba higigard ang aeroplano sa bagay si Congressman Mig saka si Congressman Luigi aeroplano yan sa diri ng aning chopper Congressman Arne may mga chopper na po yan. Kumbaga dahil maninda na mamatean ang kukulog hawak pag nagbabiyahe dyan sa Andaya Highway. Na nakasakay ka sa bus na biyahe haling Manila abot digdi sa ano yan, Bicol, nag-aabot na subot nin minsan lampas ng 12 oras, nagde-18 oras na, ay ano nang biyayan. Dati 10 oras na yan, minsan nga ni kaya nin 8 oras. Ngunyan, dahilan po sa lubak na marahay, ang tinampo dyan sa may parting Quezon Province, saka digdi man sa First District, ang Camarines Sur, iyo po yan ang epekto. Tadyan pa sana, inaabot na daan 5 oras ang biyahe ay Santisima. Bako na pong makatarungan ang nangyayaring ini, digdi sa tuyang probinsya, sa Camarines Sur. Magparaablada ni ibang congressman digdi an sa tuya pong gobernador kung dahil man kayang pakarayon ang tinampo. Kasusupgan bagayan sa mga taga First District, sa mga taga Camarines Sur. Sabi nga ablada kan mga politiko dyan, dahil nga napapakarayan na Andaya Highway. Bugad pakarayon gusto gad pangaranan Villaperte Highway takan kan lapida ninda ay pambihira iyo ta Andaya kaya ang pangaran kaya allergy gayod na magpakarahay konsigir nin pundo para dyan sa Andaya Highway alangan man Ribayan so Andaya Highway nin Villaperte Highway hindi bako po yan ang rason ang pinakarason dyan habo ninda na mapakarayan tinampong yan ta gusto pagparagatasan ang pundo firming may budget sige sanaan repair sige an hirahay kana tinampo di mapaluwas perminin budget ang gobyerno nasyonal ang DPWH kaya iyo po yun ang nangyayari dyan sa naunang bita ng tinampo. Say daw ining engineer sa Bicol ka na DPWH na naghugot. Bira say daw yan. Baka day na nakaya kan konsensya niya herakman.
sabi man ni Consyal Manolo Oxiano Luzon kana banwan po ni Nabwa. Always grateful for the trust, always committed to serve the people of Nabwa. Nagray na. Bagay sa mga konsyal kan banwan po ni Nabwa, si Konsyal Manolo Oxiano Luzon sa naman na nagtatabang, nagpaparatao nin libreng salming sa mga may diferensyaan mata. Inaapod na Bia Alonso kan banwaan po ni Nabwa. Bidigdi kan mga taga Nabwa, mayor naman kasunod pambira. Daman sana. Magparibay ang mga simbolan na naguntok. Ama, aki, konsyal, sindana sana. Kaya dapat maaprobaran po ang anti-political dynasty bill digdi po sa tuyang nasyon. Halos puro pamilya na sana po ang nagkakapot kan sarong lugar. Then ang nangyayari po, kausanin korupsyon. Kabanwang kan Nabwa, kadakol man dyan pwedeng mag-ribay, maging alkalde kan Nabwa na propyong taga Nabwa, kumbaga. Retired General Biares, si Consyal Manolo Luzon, si dating Vice Mayor Marisa Belitario Hao, mga kapabliman ba galing? So, para sa kuya, dapat yan na maging alkalde sa sunod, si dating Vice Mayor Marisa Belitario Hao, kung baga eksperyensyado naman siya. Pag-abot po sa batalyan in politika. So, ang niyang Vice Mayor, si Consyal Manolo Oxiano Luzon, tanganing perteman ang laban. Diyan sa Banwan ka na buhi, pagarumdum po ini sa mga barangay officials. Nagtaupo nin tabang ang barangay council ka na tambo sa kabilugan na 1,300 na pamilya kan nagtalikod na simana sa sinagibong relief distribution sa barangay social hall bilang kasimbagan sa darang pinagwalat kan bagyong si Juan. Gon kay barangay Kagawad Bibian Azor ana pundo para sa relief operation iyo naghali sa 30% kan 5% barangay disaster risk reduction and management fund. Nagatauman ni na counterpart fund ang sangguniang kabataan tanganing madagdagan ang bilang kan mga ipinagataong relief packs. Dambang pamilya nakaresibe nin tig 2 kilong bagas as in noodles. Pinagsiguro man ni Azor na naging tultol as in organisado ang distribusyon dahil ang mismong mga kagawad sa lambang suna ang nag-abot nin tabang. Mayong nawalat ay man nakaresibe o dai nakaresibe. Pinagsigurado lamang man kan gabos iyo naan gabos matawan sigon kay Azor. Dagdag pa niya day nagduwang isip an mga opisyal kana barangay sa panganot kan mahigos na punong barangay na si Joseph San Luis na magatod din tabang lalo na sa tao kan padagos na pagsubok sa kabuhayan kan mga residente. Nantas na presentima na naghahanda ang barangay para sa posibleng epekto ni Bagyong Berbina sin kan share line. Ini po ang gusto kong sabihon. Ang barangay, gwapo yan inaapod na Barangay Disaster Risk Reduction and Management Fund. Kumbaga may emergency fund po sinda. Sa calamity, may calamity fund. Ano ta, ang ibang mga barangay, digdi po sa siyudad kan Iriga, dahil nakapagtaunin relief. Kalukuhan yan. Gustong sabihonin, dumayong
punduan barangay para sa disaster, mayong calamity fund, kalukuhan. Yan sa Santiago, ano ta, igwasan ng tinauan. Samantalang may budget buwan lambang barangay para sa disaster, para may calamity fund baga. Kumbaga may 5% na calamity fund para sa disaster. Ano ta, dahil lamang matawan ang mga taga Santiago na dawat tig 2 kilong bagas, sarong noodles, kumbaga, sarong sardinas, okay na yan. Tirong mayo lamang inabot sa iba ay katuntuhan yan, kapatalan kan mga barangay official. In fairness, bako sa naman dyan sa Santiago, tayo, an iba pong barangay, pinagtatawaan relief an gabos na constituentes na sendang nasasakupan. May punduan barangay, saka nagbubuwis baga ang mga constituentes kan barangay. Nindo pagparalukuhon ang mga tao sa sendong barangay, ang mga barangay officials na mga manluloko ang iba. Basta sinda nagpaparapasiram-siram kan sa indang mga buhay, nagre-receive ng honorarium, tapos pag may kalamidad, sige ang tarago-tago, igwasan ang pinipili na tinatawaan, ay di kita pagparapatubudon kayan, may pundo po ang barangay para sa calamity. Kaya dahil pagsabiho na maasa sa nakamu sa tao kan DSWD, sa tao kan lokal na gobyerno, kan provincial government, ay bako po yan na makatarungan. May sadiring pundo ang barangay para sa disaster, para sa kalamidad, dahil nindo paglukuhon ang tao. Igluloko po nindoan sa indong mga kabarangay, pag abot kan eleksyon, maharagad-hagad ka mo tabang, nin boto. Sa inman na sulukan rin kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Ay nagsuya na pag-arog po kayo ng barangay, kaya sa sunod ang kandidato, si Soy Kapitan. Ako, nag-iisip-isip muna gaypuan may dakol kitang pan-relief. Tipon muna nun pan-relief, tanganing magustuhan kita kan mga taga Santiago. Ako po, maski bakong barangay official, nagre-relief man, nagre-relief naman po kami. Hindi nagkataon sa nangon niya na medyo tios-tios ang sa indong lingkod. Kan panahon nga ni, gwapo ko dyan mga pigrilipan. Tinabangan man ako kan sa kuyang batchmate, classmate, kan elementarya na nurse duman sa Canada. So abuton lang niya ako, saka so aram tang mga tios man talaga. Sa mga barangay official dyan na may punduan barangay dahil nagtataon ng relief sa mga tios ay kalukuhan. Pa po ang nagluwas na barata sa Banuan ka na buhi, pinatawan nanin magabat na multang 5 milyones na pesos sin seri nin kadagdagan na kapadusahan kan Protected Area Management Board kan Department of Public Works and Highways sin ang kontratistang Earthline Sunwest Incorporation dapit sa controversial na Lake Buhi Road, Diki o Buhi Boulevard sa Barangay San Benaventura. Matapos madiskobring nagkaigwanin gross violation sa Expanded National Integrated Protected Area System o ining inapod ng INIPAS Act. Pega kumpirmar ini
mismo ni Barangay Santa Clara, punong barangay as in PAMB member, presiding officer Rudyard Pisimo matapos i-adapt kan board and resolution number 16 sa regular meeting kan Nobyembre 13. Inawi man nyamo ang clearance sigon ki Pisimo. Aynot ng pinagtugutan kan PMB ang proyekto matapos makakuha ng clearance ang DPWH. Talagad na pag-araman dahil naghaloy na sobra sa 4,000 square meter kan proyekto ang nakalaog sa multiple use zone kan protected area. Pero din na tuklasan man na mayo ining environmental impact assessment as in environmental compliance certificate ECC imbes ini ang nakakuha sana kan proponent na certificate of non-coverage. Hali sa DENR EMB matapos subot pag bangaon ng proyekto sa masaradit na parte tanganing maiwasan ang pagkuhan ng EIA as in ECC sarong lakdang na sabi ka na PMB bilang malinaw na pagbalga. Listahan kan mga ipinataw na padusa pera sa 5 milyones na penalidad. Pinataw kan PMB ang mga minasunod na kapadusan. Number 1, mandatory restoration kan project site duman sa Lake Buhi. Number 2, 50,000 pesos kada aldaw mientras na dain natatanggal ang mga pasilidad. Number 3, kadagdagan na 500,000 pesos pag naglampas sa 30 ang aldaw na dain na simbagan and site restoration. Number 4, cessation o pagpundukan construction. Number 5, demolition kan mga pinangatindog na estruktura. Number 6, pagsumiter ng plano para sa substitute facilities. Sinan ni kapito, pagsunod sa protected area standards. Sinan ni kawalo, pagpapautob kan PMB approved protected area management plan sa laog nin sarong taon. Dagdag pa ni Pisimo daiman subot mapupugulan ang DNR na magpantyar nin kasong kriminal laban sa mga responsable na pwede pang mag-abot sa pagkakakulong. Clearing operations nasa 80% na sigon ki Pisimo. Nagpundunan mga trabaho sa lugar asin nasa 80% na ang clearing operations kan mga pasilidad yan struktura na pinatindog sa laog kan protected area. Masunod approval kan DNR Central Office. Pinagalat mo niyan kan PMB ang desisyon kan DNR Central Office kung ipapautob kay ni ang mga rekomendasyon pinalidad laban sa DPWH as in Earthline Sunwest Incorporation. Sa masunod na pag-uurulay magsasagibuan board ng higot na evaluasyon tanganing siguraduhon na nasusunod ang gabos na ipinataw na kapadusan. Daw ta critical ang Lake Buhi. Ipinapagirumdog ni Pisimo na ang Lake Buhi yon sa wildlife sanctuary as in protected area sa Erarom kan ENIPAS Act. Harong nin sinarapan ang pinakasadit na commercial peace centerong kinaabang. Dahil na pwedeng iparehas sa mga boulevard project sa Baaw asin Bato dahil anta mayo man sindang protected area higon pa ki Pisimo. Na po kitang 31 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Sumustaman sa mga parantabay niya to dyan po sa Santo Domingo, digdi po sa siyudad kan Iriga. Di punong barangay Chopelo No Ebareta Jr. Di Kagawad Otol Balbuena asinman ki Raymar Ebasco dyan sa public. Siyempre kay Franz Bardonado Onyado. Kumusta sa pamilya ni Pinsan Tutoy Bristain asinman Manay Berna. Pamilya Esplana, pamilya No.
kamusta man kay Direktor Dante Oliva kan Kasoreko 3. Dapat magsimbag kayo ni si Direktor Dante Oliva Jr. kung ano ta implementar kan Kasoreko 3 and buffers fund. Ang ginigibo kan mga direktor daday magpaliwanag kan bagay na ini. Para sa ano talaga ipaliwanag ninda kung ano talagang pagkakagastusan kan buffers fund na yan na pinagsasabing para sa emergency calamity. Isa na yan ang paliwanag ay inda daw agad so sa indong serbisyo dahil hindi maipaliwanag kung nga tatakabuntol na na-restore ang supply na kuryente digdi po sa Rinconada area samantalang dahil man gayo na apektaran kan bagyong si ano yan Juan. Pa sa Banwan kan buhi pun pang 2014 buhi public market may pinagbag-una ngunya na 2000 may pinagbag-una daw ngunya na 2025 sabi digdi Tigbaw pinagbag-o kan buhi public market kay po nasubuti ning ilipat na nagkakatirigbaw na ang mga parabakal asin paratinda ipambihira. Iyo ta permi pigpaparabaha man kayan buhi public market mation pati dahil man napapaliniga ni ano yan dating konsyal Salbamante na Menro. Maray pa po dyan sa probinsya Canalbay kan nagtalikod na Nobyembre 25 aldaw na Martes kay gwaplanin soft opening na bagong building kan Hospina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City hospital iyon igwanin emergency department o hospital para sa emergency department igwanin ward sigwang outpatient department asin official ng pinagbukasan para sa publiko igon sa hospital officials and facility maoperar ni na 250 bed capacity initially with full operations expected once a new power substation in the city is completed to ensure a stable power supply. Key services include advanced CT scans, dialysis, laboratory test, and X-ray facilities. Albay Governor Noel Evriga Rosal expressed optimism that once fully operational, the hospital will expand to serve up to 450 patients, helping to decongest other government hospitals in the province at Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Inagrahin. Kita man digdi sa Camarines Sur ano man nangyayari kan provincial hospital ta yan sa Banasi sa Banwaan po kan Bula Camarines Sur karo mayo man daang doktor mayo man bolong mayo man kumpletong pasilidades aloy na po bagayan anong ginigay bukan provincial hospital ta digdi sa Camarines Sur Ray pa dyan sa Albay igwa na naman na bagong hospital provincial na kompleto nin facilities kita man naglipeng na ito provincial hospital
Siya pa pinagyugman kan Land Bank kan Senado sa sarong day inasa na pagliko kan mga kaganapan. Sarong alangkaw na opisyal kan bangko ang nagdaranin sarong case o kaso laban kay Senador Chess Escudero. Sarong kaso na pinagtatakanin mga irrefutable bank record as in mga wire transfer slip. Ang testimonya iyon bako na tungkol sa political opinion ini ang dapit sa financial facts na nagdadawit sa senador sa sarong dakulang loan fraud na nagkakantidad ng bilyon-bilyon de pesos na subuot nagbalga sa loan protocol kan bangko. Sa enot na pagkakataon ng sarong government financial institution mismo na naglantad kan papel kan sarong makapangyarihan na legislador sa systematic corruption na nagpupuga sa pundo kan banwaan. Ano ang ipinahiling na bank account number na naglantad sa iyang bako subuot na Dami Corporation? Asin paano ginamit ang impluensya ni Escudero tanganing baliwalaon ang mga fraud alert kan mismong bangko ang mga detalye iyon explosive asin nagpapatunay na sa mundo kan politika asin pinansyal ang katotohanan ang perming igwang may resibo. Sa informasyon saro ining shockwave na political na may hararom na ugat sa financial bako ining urulay na kaaka o hersi ini ang urulay financial records. Sabi ka na sa tuyo pong mga kababayan, patay ka chis ngayon, wala ka nang kawala, makukulong ka. Kung sana pinayagan mo na ma-impeach si Sara Lostay, hindi sana walang madaming nadamay ngayon. Santissimo. Happy birthday palan ki Dalia Ibarreta Tabalde and First Lady ni Conchal Marlon Tabalde dyan po sa Barangay de la Pe sa Banwan, Kanbuhi, Camarines Sur. Ano daw ang handa? Mga tabyos. Okay na tabyos. Ayan, Conchal Marlon Tabalde, handa mo sa imong esposa. Pisa, mga bisita. Si Conchal Marlon Tabalde pala ang birthday. Una ko si First Lady. Happy birthday kagawad Marlon Tabalde kan Barangay de la Pe. Ano daw ang mga handa? Lamang ba nag-imbitar si Conchal Marlon Tabalde?
SK Chairman ka na si Erika na San Vicente, Ligao City, Erika Kedes. Dali po yan kay Honorable Patrick Gonzales Alzoa, Board Member, Third District of Albay, Ligao City. Babasahon taman po na mamatean kan union kan mga empleyado sa DPWH. The DPWH Employees Union is deeply saddened and angered by the events that unfolded today involving several officials and employees of DPWH Region 4B who were arrested, publicly paraded, and subjected to the release of unblurred mugshots as if they were already convicted criminals. They are accused, not yet found guilty. Every person is entitled to the presumption of innocence, due process of law, and humane treatment regardless of rank or position in government. While we fully support all legitimate efforts to fight corruption, we firmly believe that this must never come at the expense of human dignity and fundamental rights. Law enforcement and investigative agencies can and must do their work without resorting to trial by publicity or unnecessarily degrading treatment of government workers. The DPWH Federation of Employees Union, therefore, number 1, stands in solidarity with the officials and employees of DPWH Region 4B who were arrested. Our support is for their right to be treated fairly, humanely, and in accordance with the Constitution and the law. Calls for equal and humane treatment of all accused persons. Number 2, including government employees, no public shaming, no sensationalized release of images, and no actions that prejudge their guilt in the eyes of the public. Number 3 demands that investigations be thorough, impartial, and free from political or media pressure so that the real culprits and masterminds behind any anomalies are identified, changed, and held fully accountable. Number 4 urges the public and the media to avoid sweeping generalizations against all DPWH employees and to refrain from condemning individuals who have not yet been convicted in a court of law. DPWH employees across the country work even under difficult conditions to serve the Filipino people. They too deserve respect, fairness, and protection under the same justice system they help uphold through their public service. We stand with our fellow workers in Region 4B. We stand for justice, due process, and human dignity. We stand for holding the real culprits accountable, but never at the cost of treating mere employees as they were already the worst of convicted criminals. DPWH Employees Union. Wala man po kayo itong ginibukan na mga pulis. May pangani convicted, mayo panganing kaso. Ipag post na ba itong mga retrato kay itong mga pinag-arestar na mga empleyado kan DPWH na subot imbelto sa korupsyon. Kunyan po yan, human rights violation po yan. Minsan ang mga pulisman, saltoman. Alagad pigpaparataguan pangaran kan mga kriminal. Inianday kumandaw o yun sa mga pulis. Yan iba nga ni, kriminal na, convicted na, habo pang pangaranan, mga alias lang, kalukuhan baga. Ini ba ko pang convicted, ini mga empleyado kan DPWH, pigparapost na sa mga lalawgon, ay santisima, kon kamo mga pulis, o arog man kayan, ipost man ang mga lalawgon nindo, na kamo mga rapist,
kriminal, mamuya daw kamo kayan. Namayo panganing kaso. Ay, di nga ni kita pagpara utuon ang korte, digdi sa Pilipinas, ay, ang mga namamanwaan. Ano yan, urutuan? Minsan makasuya baga, mayo ka panganing kaso, bako ka pang convicted, inaresto ka pa sana, uy tapig para post na kan mga pagsusulit. Samantalangan iba, mga kriminal na, convicted na, daipig papangaranan, mga alias na iba. Ay, anong klaseng korte ni sa Pilipinas? Anong klaseng igwa kita ni ng mga autoridad? Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Yan man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat tabi karanda Philip Day niya to para haluyon. Yaon po ang Chief of Police ka nakamalig Municipal Police Station. Makaulay niya to in connection kay itong nangyari bagang aksidente kasudman na naging daanan kan pagkagadan kana sinasabing 11 pasahero kan van na hali sa Banawaan kan Nabwa. Yaon sa linya si Police Major Carlo D. kan kamalig MPS. Colonel Major D, good morning. Live kita ko niyan sa RPNDCKI kay banan po si Philip Baracena. Salamat po sa pagpambra. Sir, good morning po. Ma'am Glenda and Sir Philippine din po sa lahat po na tagapakinig po ninyong magandang umaga po. Police Major D po, ma'am, ng Kamaliging PS po. Yes, sir. Aram ko po dako na naghahanap na media sa imo pero hidaniyon pa lang po. Itong nangyari haros maghapon sa retrieval operation kay ito pong mga biktima or na sa nakasakay po naman sa van. As of now po, pira po armado na nagkagaradan kana sambit na pong aksidente. Yes, ma'am. So, bali po out of 12 passengers po ng van, 11 po yung confirmed fatalities po natin and then one injured, ma'am. Ulitin niyo po, ma'am, 12 passengers, 11 confirmed fatalities po, ma'am. Doon po sa pasahero ng van. Iyo po. Pira po dyan, sir, ang taga-Banawaan kan Nabwa. Aram ta po na itong van, anhali po sa terminal, Pasiring Legazpi. Pira po ang taga-Banawaan kan Nabwa. Yes, ma'am, out of 11, 6 of them, ma'am, ay taga-Nabwa, 6 po, ma'am, Nabwa, 1 po, ma'am, na taga-Bula, 3 from Ligao, and then 1 from Iriga City, ma'am. Ay, iyo, iguanin na kaibanan sa Iriga. Itong injured, sagasain po, itong survivor. Yes, ma'am, yung survivor po natin, ma'am, yung nag-iisip pong nakaligtas ay from Ligao City po, ma'am. Siya po itong hinapitan na pasahero dyan po sa Ligao. Yes, ma'am, yung interview po natin ma'am sa survivor, doon po sa nakaligtas. Bale, 3 po silang sumakay doon ma'am sa Ligao. 3 po silang na-pick up, ma'am, ng van. Sumakay din po, ma'am, sa van from Ligao. 3 po sila, ma'am. Iyo po. Itong taga-Iriga, sir, may mga naghahapot tulos. Itong taga-Iriga, taga-sa'yo na barangay. Bali, ma'am, yung from Iriga City, female po siya, ma'am, taga-kuwan po, ma'am, Springfield Subdivision sa San Miguel po. Di ko San Miguel. Tapos, ma'am, yung kuwan po, ma'am, yung pangalan po, ma'am. Pangaran. Mga nasa panidad kayan, sir? Bali, ma'am, nasa na po siya, ma'am, 49 years old po. Na-claim na po. 49 years old. Yes, ma'am, female. Na-claim na po. Na-claim na po. Di ba sa mga nagkagaradan, sir? Na-claim na po tapos sa mga pamilya? Opo, ma'am, na-identify po na lahat, ma'am. Na-identify na po lahat. And then, na-claim na po lahat, ma'am, ng kanila po mga families, ma'am. So, kahapon, ma'am, until kanina madaling araw, di po kami tumigil. Ma-identify po sila and then makontak po yung family members para po ma-pan. So, as of now, ma'am, na-claim na po lahat. Na-identify na po lahat, ma'am. Yes, sir. Itong pahinante contract or na po itong driver, nasabi salvado man sa aksidente. Ano po ini, sir? Ano ang kahampangon kayo ng kaso? Yes, ma'am. Yung driver po, naharap po siya sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. And then po siyempre may isang injured.
represent po doon resulting to serious physical injury po. Wala po tayo mga pahinante dahil kung po ma'am, naiwan ma'am yung van, pagtakbo ma'am ng truck, naiwan ma'am yung mga helper niya, yung mga pahinante. Kaya solo ma'am yung driver po ng truck po natin. Iyo po. Di man kasi mga enot na report, kay banan po itong pahinante. Pero solo pa lang siya, itong driver, nagsosolo siya. Taga-saan po ini, sir? Taga-saan ng driver? Yung driver po ng truck, ma'am. Sige lang po. Iyo po. From Daet, ma'am. From Daet po, ma'am, yung Daet, yung driver po ng truck natin, ma'am. From Daet po. Okay, from Daet. Opo. So ito nangyari, sir, ining truck na ini, ang sabi, kargado ng mga pangperya. Sa Pukutaan destination kayo ni sir? Yes, ma'am. Yung truck po natin, 14-wheeler truck from dito siya, ma'am. Naglagay sila doon, Carnaval, Peria. So, tapos ma'am yung kampo doon, ma'am, yung activity nila. So, diatradusin ma'am pauwi ng Kamsur. From nito Albay to Kamsur, ma'am. And then, nag-start sila ma'am dun sa bypass road ma'am ng Kamali while traveling. So, from nito ma'am, luhing to Kamsur po sila. Doon na po ma'am sa lugar nila ma'am nung may-ari po ma'am nung area, ma'am. Opo, pero ang sabi po, nawaran ng treno si truck, kaya araw po kita nangyari, sir? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yun po yung lumalabas po sa investigation natin, dun sa interview po ma'am natin dun sa driver. After nila magkarga ng diesel, in-start niya, hindi nag-start, and then they try to post-start. Tagkitin ma'am yung sasakyan, tumakbo. Ngayon, magpagtakbo, nanumreno siya para mag-stop, para isakay yung mga helper. Di na po ma'am nag-glitch yung preno niya. Nag-dire-diretso na siya, ma'am. Yun po yung sa investigation natin, and yun po sa interview natin sa driver. Pati doon sa mga naiwang na pahinante. Yes, sir. Yes, sir. Maswerte itong nagsosolo na survivor na lunad kan van. Ano ni sir, lalaki po, babae? Taga-saan po siya? Bali lalaki po siya, ma'am, from Ligaw City. Sabi niya po, ma'am, nung pakabangga, nakalabas siya, ma'am. Tumila po siya sa labas ng van. Nakakuha po siya, ma'am. Nakakuha po siya, ma'am, nakalabas. Tumilapon po siya, ma'am, palabas ng van. Kaya yun po siguro yun po miniging ko ng kanya mapagkakasurvive niya. Tumilapon po siya palabas ng van. Iyo po, pero usually baga ang van na aircon yan, sarado ang mga bintana. So both sabihin po, grabe si impact kan aksidente. Nakaapon siya duman sa luwas. Napukasan po si bintana, sir? Itong sarbangan o bintana? Kita po natin ma'am yung impact. Doon pa lang sa impact niya, kung makita po natin yung CCTV dun sa yung mismong aksidente, ma'am, doon pa lang sa impact, doon na ma'am, red na ma'am yung van. May split second, ma'am, siguro na nabasa naman sa lamin. Doon siya ma'am nakatumila po. Iyo po. Pero ang tukawan niya, sir, duman na siya sa bandang likodan or sa siyang parte nakatuwa duman sa van? Nasa kwan siya, ma'am, nasa jump seat siya. Kasi from sa Ligaw City naman siya sa Pakay. So, baka puno naman yung van. Siyempre, from Nabuan may mga pasahero na. So, siguro sa kanya, sa jump seat na siya nakaupo. Jump seat na siya nakaupo yung okay, mapalad itong... yes po, mapalad si survivor. Pero, ang sabi, sir, ang pinaka-hoben duman sa mga biktima, may aki po, sir, na taga-dalawang Kanawa. Na 11 years old, bale... accompanying yung pampo niyang yung grandmother niya. 11 years old female with her ma'am, yung grandmother niya po. And then itong pinaka-gurang na po, maedad na po duman sa biktima sa piramidad? Yung pinaka-maedad po natin, ma'am, 59 years old po, ma'am. 15 years old, ma'am. Yung may kasama pong apo niya, ma'am. Yung may kasama na may yun po, ma'am, yung pinaka natin. Ay, iyo, grabe. So, sa ganyan, sir, although, siyempre, sa hindi pong trabaho, itong dapat sa pag-investiga, pero ano po ang bareta duman sa mga pwede man na kumbaga tabang na maitao duman po sa mga pamilya kan na biktima, sir? May tabang man daw na maghahali po duman sa
truck po, duman sa driver or kung anong company niya po? Opo, yun nga po, nabanggit ko kanina, papunta po dito ma'am yung may-ari nung truck. Magkikipag-usap po kami sa kanila for them to extend help ma'am dun sa family. So sa ngayon po ma'am kasi hindi pa dumadating. So after po na magkipag-usap, dun po palang magkikipag-banta ako. Kaya din po sa kung ano man po tulong na initiative ang may itulong po nila. Yes, sir. Saro na lang po. Last na po. Itong lugar na pinangyarihan po, sir. Ano po ini, sir? Accident-prone area po? Yung lugar ma'am yung pinangyarihan ma'am, isa 4-lane highway, national road. Hindi po siya ma'am accident-prone area. Ang tinanong sa ngayon, yan lang po talaga yung accident din na ganito ma'am. Meron mga accident dito, mga nag-slide sa motor. Ito talaga ma'am yung sa pinaka-major, hindi sa lugar na yun ma'am. Ito lang halos ma'am eh. Hindi siya kasi malawak siya ma'am na kalsada. And maganda po ma'am yung pagkakagawa niya for para sa malawak. Hindi siya yung parang accident prone area ma'am na lugar ma'am. So ito ma'am nangyari na accident kahapon, very unfortunate lang ma'am na talagang nag-head ma'am dalawang sasakyan. Iya po. Okay, sir. Binsay ko na lang po sa kapos na nag-antabay. Oras pa po na Aldaw, Banggi, may mga biyaheros kita. Ano po ang sino pangapunan, sir? Opo, ma'am, lagi po namin sinasabi, ni-remind sa lahat po ng ating mga drivers, yung mga sumasakay. Siyempre, ma'am, pinapanalangin po natin na laging safe yung kanilang pag-travel. So, sa mga driver po, sana mag-ingat, siguraduhin na yung mga sakyan po natin ay roadworthy, yung sakyan para tumakbo sa kalsada. And then yung driver, sana ganun din po, ma'am, kumbaga ready to drive para maiwasan po natin yung mga aksidente. And din po sa ating mga mga victims, nakikiramay po kami siyempre sa taos-puso, nakikiramay po kami sa kanilang mga pamilya. Iya po. Sir, salamat po sa oras na pinagataw sa mga lugod. Di naman ini masundan. Yes. And maging malikay po ang gabos. Salamat po sa oras, Major D. Apo, ma'am. Thank you. Okay, mga tugang nagsisa pulis kan Kamalig MPS, nakaulay niya to. Mas pinangani, nakahilera ang media na naghahanap sa iya para po sa interview. Nagpapasalamat kita karon na Philip na paunraan ang RTN DCKI. So condolence na lang duman po sa mga pamilyang nabayaan, may taga-Iriga pa lang, taga-Springfield, San Miguel, Iriga, and then itong iba, taga-Banwaan kan, Nabwa, itong nagsusulong survivor sa unsay pasahero, taga-Syudad Canligao. Karon na Philip, duman siya nakatukaw sa jump ship. Siya itong, kumbaga, nakaapon, paluwas, duman sa van for medyo sa impact kay itong pagkakabudan, pagkakadagan kay itong bagang truck duman sa UB Express o kaya po sa van halis sa Banwaan kan Nabwa. So, Ate Glenn, dapat tigdi na maglaog so sabing libreng funeral kan gobyerno. iyo baga, lalo na duman sa mga nagsisios karon na Philip. Pero may mga kuya nito talagang may mga basyan ito kung napapano mga produksyaran. Ito talaga mga sabi nga ni kayo walang-wala. Ito ang makaka-aprovechar kan sabing libreng funeral karon dan Philip na programa kan sa tuya pong gobyerno. So siguro ang kuya hinahanap mo yan itong kumbaga ano man ang magiging tabang pinansyal kay itong may sadiri ka na truck karon dang Philip. Pero naman sa driver sigurado may sasapuon na kaso por medyo sa aksidente ini. Although nawaran yung preno dahil niya ginusto na mawaran preno itong truck. Pero por medyo pa siya ang driver kay itong truck, yaw itong tuyan. Sasapuon niyang asunto karon da Philip na ipafile kan mga nanunungdan o na po sa lado kan Philippine National Police. So yan ang sa tuyang dagdag na informasyon gikan sa location kay banan po si Major ano nga ito first name niya? Carlos Major basta Major D. Carlos D. Okay, Major Carlos D. kan Kamalig Municipal Police Station. Gikan sa location Glenda Biares reporting.
Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Nakaulay si Police Major Carlos D. Kamalig Albay. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kungunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ako si Antonio, 68 years old. Hindi ko akalain na ganito maaapektuhan ng diabetes ang mga mata ko. Laging lumalabo ang paningin ko. Parang lagi ako nakatiin sa araw dahil sa sobrang sensitibo sa liwanag. May kaibigan na nagsuggest sa akin ng iBerry. Dahil natural ang ingredients nito, sinubukan ko. At maniwala ka, ito ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ngayon, wala na ang panlalabo at nakakabasa at nanonood na ako ng TV nang walang hirap kung isa kang diabetic at nakakaranas ng problema sa mata. Highly recommended ko ang iBerry. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika.
balik din sa tuyang programa. Duman palan sa siyudad po kan nagaigwa ng anti-EPAL ordinance sa proponido kan sarong certified EPAL Pambira. Inirmanan ni Mayor Lene Robredo ang sarong ordinansa manungod sa pagbabawal sa mga opisyalis kan gobyerno na magmarka kan sa indang mga pangaran o i-attribuir kung kisay na politikoan anuman na proyekto kan siyudad. Alagad makonsuelo sa nataan mismong nag-proponer kan nasambit ng ordinansa, kinauuyaman kan manlain-lain na departamento kan LGU naga, ninuli sa pakikiaram kay ni sa gabos na trabaho mayo man dapat kinaaraman sa iyang pagiging konsyal. Arog na sanakan pag paratapal kay ni sa tinampo na mismong ang city engineer na nagsasabi na bako man ini konkretong solusyon. Imbes pagsasayang sa nanin limitadong rekursos. Nagdagpaan na pagiging sip-sip subot kay ni ki mayora na public knowledge na sa mga empleyado kan City Hall an sa iyang pagiging pabibo sa gabos na bagay day nakakatabang sa anuman na ambisyon niya sa politika. Kundi kinauuyaman lugod kan mga nagenyo. Ana konsyal pong ini na kung umasta Little Mayor konsyal makaraig kan siyudad ni Naga ay Pambira. At least dahil na nagbabasa diit na oran may tao na nagmamalasakit ba kung arog ni Haw-Haw manggura no kaya bayad sa imo ade. Magayon yan, may inisyatiba sin may naginibo na para sa Banwaan. Ika vlogger ng Bagong Bicol, ano ang naginigibo mo o nagiginibo mo para sa Banwaan? O baka ang ginigibo mo panraraot sa naman bayad ka kan politiko na apektado kan ordinansa. Ang subag o kasubag o nag-aapod si DJ Mandy. Hindi na daw gayod na nagpo-programa kita. Relax ka lang muna DJ Mandy. Uyapan, sabi po kan kabataan na party list. Kabataan Party List, Kabataan Worsening Education Crisis and Resolve Corruption Issues under Duterte Leadership Proves BP not ready for public office. More like ready to rob than ready to serve. Itong yung confidential and intelligence funds nga ng OBP hindi maayos, what more kung buong bansa. Hindi dapat makahawak ng posisyon ang taong di mapagkakatiwalaan sa pera at resibo. Thus, she thinks she is off the hook. Kabataan Party List Representatives and Assistant Minority Leader Attorney Renico responds to BP Sara's statement on being ready to become president. Kung pamantayan man ang panahon niya sa DepEd, she left the education sector in a worse learning crisis and with unresolved corruption scandals, aside from her own confidential fund racket. Corruption is a unitem project.
Kung tingin niya korap si Marcos, bakit hindi niya seryosong inungkat at nilabanan ang korupsyon? Nagsalita lang siya kung kailan sila na rin ang ginigipit sa pundo na pwedeng kupitin. Sa gitna ng nakawan, iniwanan ni Sara Duterte ang mga Pilipino. Konsentidor siya sa mga mastermind ng korupsyon dahil ambisyon niya ring patakbuhin ang bulok na sistema. Sigon ki Rini sa iyaning Rini emphasizes ay magbabago ang sistema pag nakatukaw si Sara mayo po sa mga politika ang pag-asa handaan na hobenes na gibuhon ang gabos mapanimbag sanaan mga kurap nagkod sa tuktok kaibahan ang mga Marcos sa Duterte coup ends. Ini pong nagluwas na barata na dahil man pinagbalganin da Senator Chis Escuderos and contractor na si Lawrence Lubiano ang Omnibus Election Code napit sa 30 milyones na pesos sa campaign donation sa senatorial bid kan senador kan 2022. Sigun sa Political Finance and Affairs Department, PIPAD kan COMELEC, sigun sa PIPAD, mayong ebidensya na pinagbalgasin da Escuderos and Lubiano ang Section 95C na Omnibus Election Code na nagbabawal sa mga taong may kontrata sa gobyerno na magtaunin political donation. Pinukdo pa man kan PIPAD sendang 9-page resolution na si Lubiano sa Centerways Construction Development Incorporation na iyoan na pinamamayuhan niya iyoan magkaibang legal na entidad. Pinahayag ninda na ang donasyon ni Lubiano iyon hali mismo sa iyan sa diring bulsa sin mayong ebidensyang naghali sa kumpanya. Merpak that respondent Lubiano serves as Centerways president. President does not justify disregarding their separate judicial personality in the absence of clear evidence of fraud, bad faith, or any act aimed at evading legal obligations sigon sa resolusyon. Pero ang digdi sinabi kan PIPAD na ang pagresibi ni Escudero nin kontribusyon iyon mayong legal na ulang. Rekomendar man kan PEPAD ang pagpundo na sa investigasyon laban kay Escudero asin man Lubiano. Si Karondang Atan, pasok. Salamat kami, Karondang Philip Alon, Dutrin Kiliantos sa Beneficiary Pantupad Program sa Magpate at sa Erarong sa Orientation, ini sa kulong pangharap po
advantage state worker, one to bad orientation, advantage distribution in harap sa spin kinyantos sa beneficiaryo, ali sa Banuan at Mobo at Masbate City. Sigod man sa Dole Masbate Provincial Field Office, 1,042 ng mga beneficiaryo ang ali sa Mobo at 1,441 naman ang ali sa Masbate City. Ang mga beneficiaryo pinakaipuan magsagibunin na 10 aldaw na post-disaster clearing operation kaning ma-receive ang sa isang kahon. Ang support program ng katauman in short-term emergency employment sa mga disadvantaged at disadvantaged workers na nagtataugalan sa inda kaning makakaman at yung makapagtauporta sa indang pagkuna. Sa yung pareda, sa Barkada Karonda, at Solos ang Oliva. Salamat karon dangatan sa mga dugang mong informasyon ali dyan sa luwas. Babalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Siraray, Karona Philip, napabalik ang siyam na bikulan sa November 2025 Philippine National Tour Examination o ang PNLT. Sinun man sa huling resulta ng pinagpaluwag ang Professional Regulation Commission on CRT. Napaanda Noe Francesca Arnaldo ng University of San Tomas UST Legazpi at si San Juan Anthony Dayo ng University of Nueva Cáceres ang top 7 matapos tindang makakuha in 92.60%. Passing rate, nakuha naman ni Diana Precasa and Camarines Road Polytechnic College, Hindi Canabo, at Ipantan may Maninang Cathedral University, BU Legazpi, ang top 8 kan makuha nila ang 92.40% passing rate in the country ng Serrano kan Ateneo de Nata University at Pan-Crystal Jaded sa Perla, napamali naman sa top 9 ni Lulis ng 92.20% passing rate. Kaya naman at Maurice Sanchez di mga dog, Hans Nobel, sa ulayin Lorena, na puros pa naghahali sa BU Legazpi, kan mapaninda ang 92% sa pass rate. Mientras tanto, kabali naman sa top schools ang BU Legazpi, Pulang at Pantabaco, kan mapaninda ang 100% pass rate sa tinambit naman na examination. Yan ang sales at sa Bareta, Kalaro Lokal, Kaparagana Karonda. Dorasan Uliba, report. Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon.
kilometer kan Banuanin, Balatan, Camarines Sur. Try takot na makaulay ko niya na pagkaaga kaya lang mobiling baka damurang signal. Kunyan kaya maramantaan na mga aktibidade sa Banuan ka na Balatan ta nagdadangadang na sa indang pinta kasi. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow
Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Diba, St. Anthony Cooperative is a multi-purpose cooperative offering a wide array of savings and loan products. GSAC offers high-yielding interest rate for savings for education, retirement, time deposit, affidavit, youth savers, and regular savings accounts. GSAC also offers financing services for businesses, agriculture, private and government employees, marketing, medical, housing, and many more. GSAC also offers allied services such as GSAC North, GSAC Hotel, and GSAC Diagnostic Center. For your medical needs, we have GSAC General Hospital Incorporated. To help you in your agricultural ventures, we have 222 Agri-Industrial Corporation. Visit the nearest GSAC branch now. GSAC, the keeper of your trust. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, Asin Platika. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Panagitang 30 minutos, makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Hoy, happy birthday palaan ki Lovely Rose del Rosario. Dan sa Nabo Agkamarinisur, sinman ki Nancy Baracena Cabaltera. Kaki Jasmine. Ringman ki Manay Hilda Rambuyong, yan po sa Santa Teresita, digdi po sa Ciudad Can, Iriga. Happy birthday po sa imo. Diyan sa Banwan ka na buhi ki Conchal Marlon Tabalde. Nubasang Conchal. Kasa sa kuyang amiga na si Rose Nieva. Roman po yung taga-radyo. Nagaroyaw na yun sa Radyo Pilipinas. Hoy, kumusta ki Nimpa Taduran Centillas dyan po sa Santo Domingo, digdi po Ciudad Can, Iriga. Tutulod nyo ni Assistant Minority Leader sin Gabriela Women's Party List Representative Sarah Jane Elago ang prosecution kan mga pulis na sangkot sa pangabo na sin panlulupig sa rong grade 9 student duman sa Cavite. Sinabi ni Elago na bakong bastante ang kasong administratibo laban sa mga tauhan kan Special Operations Unit kan PNP Drug Enforcement Group na sangkot sa questionable anti-drug operation. Ay man bastante ang administrative case. Dapat kasuhan ang kriminal, ang gabos na sangkot hali sa mga nang abuso sagkod sa mga nagpabaya, sabi pa ni Elago. Pirit pa man ni Elago ana pangangaipo na masiguro ang proteksyon ka na biktima. If we are serious about ending violence against women, we must end the impunity that allows state forces to commit these crimes, sabi pa ni Elago. Pag ang abuso yan armado, mayong paninimbagan. Kababaihan asin mga hoben ang perming nagdurusa o nagsasakit. Dahil man pwedeng matapos ini sa papel, dapat may tunay na padusa sa korte. Kaya dahil ka nagsusulo-sulo, si Nena, padagos niya itong ipaglalaban ang hustisya para sa iya, sin para sa gabos na biktima, kan karahasan na pinagtutugutan kan Estado. Dagdag pa kan babaeng kongresista. Sabi pa man ni Elagoan, kaso kan 15 anyos na si Pabel Pineda na pinagadan matapos na reklaman pulis na naglupig sa saya kan 2020. Manyatong malilingawan si Pabel sa rong hoben na pinaglupigan na singginadan matapos magkusog buot, magpanchar nin kaso. Ini ang delikado pag tinutugutan ang culture as an impunity sa loob kan PNP, sabi pa ni Elago.
Batok naman ka na Malacanang. Dating Congressman Saldico na magtaram kan mga kaputikan as in pirit na pagdadawit kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in pamilya kay ni sa isyu kan korupsyon o anomalya para iligtas an sa iyang sadiri sa multi-billion pesong flood control scam. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na sa liwat na kung nagpapaluwas nin video si Ko iyan lalong nahilingan inconsistencies sa iyang mga istorya. Pinagtuyaw pa man ni Castro ang pagbabagukan na istorya ni Ko kasabay subotkan pagbabagukan sa iyang hairstyle kaya dapat punduhan na ang paggibo kay ninin mga gibugibong istorya para iduon ang ibang tao sa iyang ngungulimbat nin kwarta kan banwaan. Mas magayon siguro natapuso na niya muna sa iyang mga mensahe na subuot mga istorya dahilan sa kung natutuyaw niya to sa iyang inconsistencies nagsasabay manan sa iyang pagbabagukan istorya sinan sa iyang hairstyle sa iyang video sigon Paki Castro kaya man subot na wawaran pagdududa kung si Saldico daw ang nasa video dahil sa paiba-ibang istorya sin paiba-ibang forma kaini sa mga video kaini bilang sa narisa ni Castro sa video ni Kuya nagpon na subot ang transaksyon sa budget insertions kan 2022 asin ang pagigipag-ulay subot kay ni dating DBM Secretary Amina Pangandaman kan 2024 kaya mas marhay natapuso na niya ang mga istoryang barberong ini. Magin ang mga eksperto asin mga abogado ang narisa ang inconsistencies ni Ko kaya binabago ini sa mga masunod na videos kay ni hindi nagray na. Congratulations pala sa mga bagong pasadong mga nurse ngunyan, registered nurse. Ginibong licensure examination for nursing. Si Bia Nicole Bukiron, sa rupining estudyante ka na Camarines Polytechnic Colleges, College of Nursing.
Camarines Representative Mix Villaperte. And nagpasar ni na bill dapit sa anyos dita won't go to West. Urging the swift passage of the proposed Rollover Data Act, which would allow internet subscribers to carry over unused data to the next billing cycle. The bill, endorsed by the House Committee on Information and Communications Technology, aims to prevent unconsumed data from expiring, benefiting both prepaid and postpaid users. Under the measure, postpaid subscribers would use rolled over data first and could accumulate unused allocations until year-end with the option to convert annual unused data into rebates for the following year. Prepaid users and promo-based subscriber must renew immediately to retain unused data or face gradual reductions leading to forfeiture after 5 days. Sino pong pinag-umaw ni TES the Director General Secretary Kiko Benetes and Alba Institute for Artificial Intelligence. Asin si Representative Raymond Adrian E. Salceda matapos silunsar ang kainot-inoting TIS the Micro Credential Program sa Artificial Intelligence Senterong Nasyon. Sa patikim na training o panamit event, may 344 participants via Zoom. Ang pangenot na binibilog kan mga trainees sali sa manibaybang party kan Albay. Na ang mismong training design iyo ang content binibilog kan Alba Institute for Artificial Intelligence. Bilog man ang EI for EI sa bisa kan Ordinance number 69 series of 2025 kansang kunayang bayan kan Pulang gasin iti pinatindog sa donasyon ang daga asin endowment para sa operasyonal kay former Representative Joey Sarti Salceda. Sa iyang mensahe, tinawan doon ni Secretary Benetes ang nakalagaan kan responsible asin ethical use of EI asin pinag-umaw pa man ang Albay sa pagiging nangingenot sa skill building sa bagong teknolohiya. Pakung arog kan mga karaniwan na EI courses dahil tinutokdo kan AI for AI ang paggibo nin SS videos o images gamit ang AI imbes ang sentro kan programa yun paggibo nin simples and advanced tools na may real world utility arog kan accounting utilities, file converters asin iba pang productivity apps gamit ang sanaan HTML asin ang JavaScript. Sigon kay Representative Raymond Adrian Salceda ang tunay na revolusyon kan AI iyo ang nasa natural o natural language processing. Ang breakthrough po talaga sa AI itong inaapod na natural language processing kaya munang kaulayon ang mga computer na pero istoryahan sana. So dahil na limitado ang paggibo nin paggibo nin mga programs sin up sa mga tataunang code na mismo ang human language ana sigon kay Salceda. Kaya dakulang sayang kung gagamiton ini sa paggibo nin mga AC videos, images
nasa kamot naman po kan lambang saro sa satuyan maging computer programmer asin kaya na niya tong i-customize ang mga program sa kung ano talaga ang kaipuhan niya to. Bilang patunay, pinagabilog na ining AI for AI ang nagkapirang makabagong tools kabilang ang chat-based tutor para sa mga nag-aadal kan alternative learning system kung saan pwede sindang maghapot asin magpatukdo dapit sa indang modules gamit sa naan Facebook Messenger. Tinukdoan man kan AI for AI ang mga kabali kung paano magbilog ng basic tools na angkop sa indang pang-oral daw na pangangaipo. Siyempre po sa mga may advanced skills na may advanced programs man po kita Gerrit o sigon pa sa kongresista. Sa mga masunod na programa i-anunsyo man nakatagamang ilunsar ani AI for AI ang partnership sa Bio Pulangi Campus tanganing matukdoan ang mga computer science majors na maggibunin AI powered solutions kabilang ang prototyping asin pagbilog nin AI enhanced applications para sa community needs. Nagdadawit man ni dating ako Bicol Party List Representative Saldico si First Lady Liza Raneta Marcos sa importasyon kan bagas na dahilan kung taano tadai subuti ni nagbababa ang presyo daw ang ibinaba na ang import tariff. Sa ikatulo asin horing yugto kan sa iyang ikaduwang video sinabi ni ko na kan Abril 2023 iyo ang pinagrekomendar niya kaidto ki Speaker Ferdinand Martin Romualdez na mag-angkat ng 13 milyones metriko toneladang bagas tanganing mapababaan presyo sa 22 pesos kada kilo dahilan ta nagpuo ng maglangkaw ang presyo kaini. Pero dahil po ini inaprobaran kan presidente kan siyaan yaon pa sa Clark dahilan duman nagpuo ng presyo kan bagas na nagabot ng 55 pesos kada kilo. Sagkod 2024 sabi kan dating sulon. Kan 2024 pinagkaulay ko po otro si Speaker Martin Romualdez na kung pwede makaulay miman si Secretary Laurel Chuca na Department of Agriculture and Ralph Recto kan Department of Finance para maibaba ang taripa kan bagas poon 35% hasta 15% dagdag paniko. Nagapatanid man na subuot si Cookie Romualdez na malangkawan presyo kan bagas nin 60 pesos kada kilo kaya pinagrekomendar niya na ibaba ang taripa sa imported na bagas tanganing magdakulan supply asin maghupa ang presyo. Siguradong maanggot na ang namamanuan, posibleng magrevolusyon ang mga tao asin sigurado na maapektaran kaini ang kandidato kan administrasyon sa 2025 elections. Saro ini sa mga patunay na dain na maugmaan na mamanuan asin ang pagbaba kan approval rating kan presidente kan itong panahon na ito dahil ta sobrang langkaw na ang presyo kan bagas sabi paniko. Matapos ang serye kan pag-uurulay iyon na kumbinser man subuot ang economic manager na ibabaan taripa kan bagas. Alagad matapos na napat sa gudanom na bulan dahil po man nagbababa ang presyo kan bagas daw ay binaba na ang taripa kaini kaya desisyon niya kay Speaker Romualdez na magpaapod ng investigasyon dapit sa bagas sa paagi kan Quinta Committee hearing sabi kan dating sulon. Pinagrekomendar man subuot ni ko na magsagibo ng investigasyon ang Kamara asin pangenot o pinanginutan kaidto ni Albay Representative Joey Salceda ang Quinta Committee. Quinta, ha? Pero pinapundo subuot ang investigasyon matapos na ipiling ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel
ang confidential report na nagdadawit kay First Lady sa mga rice importer. Nakapalaman-mandig din na si First Lady Lisa Marcos mismo ang may kapot sa mga rice importers. Sigon kay Secretary Laurel, maapektaran subuot ang First Lady kung idadagos ang investigasyon dahil ang takaibahan maninda sa Vietnam visit ang nagkapirang importer kan bagas asin nagdiner pa subuot sinda duman sabi pa kaini. Asin kan aldaw man ito, nagapod si Congressman Sandro Marcos kay Speaker Romualdez tanganing ipauntok ang House investigation dapit sa bagas asin instructed kan Presidente. Kaibahan kami ni Speaker Martin Romualdez na kan mag-apod si Congressman Sandro Marcos. Nagabot man si Secretary Laurel Chu sa Manila Pulo Town House asin duman siya pinaganggutan ni Speaker dahil lang pinagluwas niya ang confidential report na nagduduon sa First Lady sa isyu kan rice smuggling dagdag paniko. Sinabi pa man niko na naghagad na nin pasensya si Chu Laurel kay Romualdez dahil sa iyang pagiging naib. Doon man naintindihan kung taano taday pinagbabaan na import tax kan bagas alis sa 35% hasta 15% anday pa man nagbababa ang presyo sa merkado dahilan sa dakul kan SOP as in remittance na ipinapasar sa lambang transaksyon, sabi pa kan dating Solon. Dagdag pa po, dakul pang mga importers ninsira na nagrereklamo dahilan ta kontrolado ini kan dikit na kumpanya sana mayo man subuot tax sa importation. Tuwi kon lean season pero dawa na araw kayo dahil pamansinda natatawan in permit to import dagdag paniko. Nabi pa maniko na kontrolado nagkapirang kumpanya ng importasyon kan sira kaya dahil nagbababa ang presyo kay ini. Ang didikit na kumpanya na ini ang natatawan in permit to import dahil anta digdi kontrolado man ang presyo kan sira asin digdi man o ini man ang dahilan kung taano talang kawan presyo kan kalunggong sabi paniko. Sigon kiko dahil dapat nasasakitan ang mga Pilipino dahil sa alangkaw na presyo kan mga barakalon nagrahay na. Mga kababayan dahil dapat nagtitios ang Pilipinas dahil dapat arog kay ni kamahalan mga pangenot na barakalon arog kan bagas asin sobra pa sa gabos dahil dapat nagugutom ang mga Pilipino dahil nindo pagutomon. Mayo sindang malasakit sa namamanwaan lalo na sa mga nagtitios. Inaabuso ang diretso, nagiging negosyo ang kwarta kan namamanwaan, sabi kan dating Sulon, ay nagrahay na. Dakulaw, masakit man, akuon, pero ini ang katotohanan. Ang pinakamakapangyarihang pamilya pa mismo ang sangkot sa arog kaning sistema, kaibahan ka man. Na puon sa Presidente, First Lady, sagkot sa aki, sinda mismo ang nagtatagama, asin nagkukontrol, asin nakikinabang sa mga transaksyon na dapat kay ito iyon para sa kapakaanan kan namamanwaan. Dagdag paniko, kaput asin kontrolado ninda halos gabos na ahensya kaya nagiginibo nindang itago ang katotohanan sa mga masunod na aldaw. Dakul pa po akong ibubulgar. Nagray na. Dagos mo sanan pagbubulgar mo. Sabi bagakan administrasyon maghampang kada ay ka magparatago-tago ato bangon mo daan investigasyon kan Senado an korte. Di man daw kita consider el kaayaw. The future is not bleak as long as we do something about our conditions today. Nawan doon man ni consider el kaayaw ang kahalagahan asin kamauutan kan alternative learning system ALS asin ang mga paratokdo. Digdi sa sinagibong 2025 Division ALS Stakeholders Convergence and Recognition kan nagtalikod na simana. Sa iyang mensahe bilang guest speaker asin representante ni Mayor Wilfredo Rex Oliva na yaon duman sa Australia ngunyan pinagsambit ni Consi Jor El ang mga naging lakdang asin trayumpo kan Arriba Irga Administration sa pagsuporta sa ALS community.
kapira sa mga nasambit iyon matrayumpo na Regional ALS Encampment graduation asin ang pagsulong ni Consi Jor-El sa ALS Ordinance na nagtatagamang magtaunin pagkakabisto sa mga pangkomunidad na proyekto asin trabaho kan ALS. Pa ini pong manunungod sa pangapudan kan Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa gabos ng mga parauma sa bilog na nasyon, lokal na gobyerno sa kada rehiyon asin magin sa lambang ordinaryong namamanawaan na magpartisipar asin magtabang sa pagmonitor kan mga pigsasagibong farm to market roads sa manlain-lain na parte ka nasyon. Ini nga ni masyerto na ang mga infrastrukturang iniantama sin unesto ang pagkakagibo nga ni makatabang sa pag-uswag kan agrikultura. Sa presente pinagahandaan man kan ahensya ang paglansar nin sarong espesyal na plataforma na pigapod nindang FMR Watts. Ang inisyatiba na ini may katuyuan subuot na tawanin kapangyarihan ang publiko na maging parte kan pag-monitor kan mga farm to market roads. Sa paagi subuot kan nasambit ng plataforma na ang sisayman gikan sa publiko pwede sir na mag-upload nin mga retrato na nagpapailing kan presenteng estado kan konstruksyon, magsumiter nin mga report sa pag-uswag kan proyekto asin magtaon nin mga patanid o mag-report nin anuman ng mga issue o problema na sa indang mahihiling mismo sa mga lugar ng construction. Tinawan nin doon man kan sekretaryo ang importansya kan maiwas na partisipasyon kan publiko para sa pagbabantay kan mga farm to market roads sa nasyon. Bantayan ang farm to market roads, Suyan, Baaw. Pasiring duman sa Santa Eulalia, Ginibong Boulevard. Kudngunyan, dahil natatapos. Yan, bantayan ninyo, mga taga-Baaw. Makikisumaro man ang Diocese of Legazpi sa Albay Movement Against Corruption para sa isasagibong lakad laban sa katiwalian rally sa maabot na Nobyembre 30 ngunya na taon. Sigon ki Social Action Center of Diocese of Legazpi Executive Director Father Eric Martiliano sa panduang aktibidad na ninda ini sa sinasagibong trilyon peso march kung saan makikisumaro ang sindang simbahan para sa gibo na rally ngunya na bulan. Kunse sa sagibo ini bilang pampudan sa gobyerno na magkaigwan ng tunay na reforma sin magsagibo nin mga pagbabago. Magpupun ang rally sa Nobyembre 30 sa oras na alas 8 nin aga panginununtan mismo ini ni Catholic Bishop Joel Bailon. Punan man ang aktibidad sa paagi kan pagmarcha halis sa simbahan pasiring duman syudad kan Legazpi sagkod sa pinaglabanan monument kung sa ini sasagibuan sarong programa. Niingganyo man ang gabos na makisumaro bilang sarong sambayanan asin bilang sarong simbahan para sa laban sa indang ipinapangapudan. Kaya sa arog po kayo ng mga rally-rally, magkasararo ang mga Pilipino. Nationwide, mag-rally laban sa korupsyon. Tapos suruton sa gobyerno, suruton sa Kongreso, sa Senado na
ipasar an anti-political dynasty bill. Pakusa ng laban sa korupsyon. Nganing magkarilinti ka na ang mga maapektaran kan sinambit ng bill. Tapos, kumbaga, tanganing matanyog ang Kongreso at Senado. Ang gobyerno nasyonal napitig di sa bagay na ini. Ano, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares sa sinman Jonathan Oliva. Sa lado technical si Engineer Abelin Dontoralio ang samuya pong chief technician. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Sa inman na